Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче регионсем хушшинчи «Савнӑ Шупашкар» курав ӗҫлет. Унта чӑваш художникӗсен союзӗнче тӑракан ӑстасен ҫӗнӗ хайлавӗсемпе паллашма пулать. Шупашкар хулин кунне халалласа ҫуллен уҫакан куравра кӑҫал тем тӗрлӗ пултарулӑх ӗҫӗ те пур. Вӑтӑра яхӑн тӗрлӗ ӳсӗмри ӳнерҫӗ ҫуллӑ сӑрӑпа ҫырнӑ пейзажсемпе портретсемсӗр, графика хайлавӗсемсӗр пуҫне тӑмран ӑсталанӑ пӗчӗк кӳлепесем те, хӑва хулинчен ҫыхнӑ илемлӗ япаласемпе тӗрӗсем те тӑратнӑ. Паллӑ ӳнерҫӗсемпе пӗрле тата халь тин ӗҫлеме пуҫлакан ӳнерҫӗсем те пур кунта. Вӗсем малаллах ӗнтӗ талпӑнаҫҫӗ, хутшӑнса хӑйсене валли опыт та илесшӗн, аталанасшӑн малалла. Ҫавӑн пек калас килет. Куравра картинисем ӗнтӗ ӗҫӗсем питӗ нумай, тем тӗрлӗ енпе ӗҫлекен ӳнерҫӗсем кунта хутшӑннӑ, вӗсене курса киленме пулать. Курава Чӑваш Енрен тухнӑ мухтавлӑ ҫынсен ҫулталӑкӗнче уҫнӑран кунта сумлӑ ентешӗмӗрсен портречӗсене те курма пулать. Тӑван республикӑра кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейре, чикӗ леш енче палӑрнӑ художниксем хӑйсем те халӑхӑмӑрӑн мӑнаҫӗ. Хутшӑнакан ӳнерҫӗсем хушшинче урӑх пултарулӑх пӗрлешӗвӗсенче тӑракансем пурри чӑваш художникӗсем пӗр тӗллевпе туслӑ пурӑннине ҫирӗплетет. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ пуҫаруллӑ Виктор Аванмар скульптор Елена Уресметова халӑх ӑстин ӗҫӗсене те, пуканисене, тӑм кӳлеписене, чӑваш хӗрарӑмӗн наци тумне кӑтартас тенӗ. Кӑҫал Иван Васильевич Дмитриев художник ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа эпир Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче Челна районӗнче вӑл ҫуралнӑ Ҫӗнӗ Улхаш, Чӑвашкасси ялӗсенче, Чӗмпӗрте пленэр ирттертӗмӗр. Ҫак Федор Иванович бюстне ятарласа пленэр виҫисене вӗҫленӗ чухне Чӗмпӗре илсе карӑмӑр. Унта пирӗн пленэр ӗҫӗсене вӗҫлесе курав ятарлӑ пулчӗ. Ҫумра тӑракан Вагиз Камалетдинов ӗҫӗсем те ҫав пленэртан килнӗ ӗҫсем. Скульпторсен кӳлеписем курав залӗсен уйрӑм илемӗ. Ҫавӑн пекех Петӗр Пупин, Владислав Зотиков республикӑн тава тивӗҫлӗ художникӗсем ҫӗнӗ курӑмпа тӗлӗнтереҫҫӗ. Скульптурӑсем ҫак курава питӗ вӑйлатса яраҫҫӗ. Вот курав унта скульптура ведь вӑл ҫав пек япала, ӑна ведь умӗнчен те пӑхма пулать, тепӗр енчен те пӑхма пулать, йӗри-тавра ҫавӑрса пӑхма пулать. Вӑл чӑнах та пространствӑна вӑйлатать. Кураври йышлӑ картина хушшинче тыр-пул ӳстерекен ҫӗр ӗҫченне е рабочие сӑнарлакан пӗр ӗҫ те ҫук. Совет тапхӑрӗнчи ырӑ йӑла манӑҫнӑ. Ҫакӑ аслӑ ӑрурисен кӑмӑлне тивӗҫтерме пултараймасть. Чӑваш художникӗсен союзӗн пайташӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсемпе фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ, пленэрсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк илемне тарӑн шухӑш хывмасӑр ӳкерни ҫителӗксӗр теҫҫӗ сумлӑ художниксем. Этюда тухса, пленэра тухса ҫырса илни эпир малалла каймастпӑр. Ӑна мастер кунтех уже пуҫра пулнӑ мӗн ҫырасшӑн эсӗ, мӗн, мӗн ҫинчен мӗнле сӑмах каласшӑн эсӗ. Вот ҫав пулсан вара эсӗ ҫав умри пейзажах леш тепри ҫыраканни евӗрлӗ ҫырмастӑн, вара темӗскерле урӑхла курма тытӑнать. Мӗн шухӑш санӑн пуҫра, мӗн эс кӑтартасшӑн, а унсӑрӑн тӗллев лартмасан ҫук. Килес ҫул Чӑваш художникӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 30 ҫул ҫитнине Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче анлӑ курав уҫса паллӑ тӑвасшӑн. Унччен ҫулталӑк куракан ҫак тапхӑрта ӗҫ лаҫҫисенче пысӑк та пӗлтерӗшлӗ картинӑсем ҫырӑнасса кӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.